Pero ban wak kiko Raad van Advies ta bisa. I pa mi hasi e korto, mi ta lesa un resumen, i si bo no ta kere, lesa pa bo mes. As easy as that. Ora Raad van Advies ta analisá lokual nos ta bai hasi awe, ora ku e ta analisá lokual minister a entregá, su su konklushonnan ta ku e gobièrnu aki a akta kontra lei dor di usa e fondonan sin aprobashon di parlamento. Ku otro palabra a aktua kontra lei. Gobièrnu a mina e budgetrecht di parlamento dor di no presentá e presupuesto na tempu. Pidi e konseho di Raad van Advies. Bo por pidié kinan na parlamento, bo por pidié na Raad van Advies mes, pero e konseho ta bisa gobièrnu a gaña ku ta pa motibu di pandemia di covid no por a entregá e presupuesto na tempu, pasobra ta na 2019 mester a entregá e presupuesto di 2020. Lesa pa bo mes. Tambe gobièrnu a gaña, i by the way no ta promé biaha e gobièrnu aki ta gaña, no ta bai ta e último biaha, ke men no sa e kosnan aki, pero ta importante pa pueblo husga e style di goberná aki. Gobièrnu a gaña ku presupuesto di TPEF kada bes ta wòrdu fihá pa dos aña. Esaki solamente a tuma lugá pa e periodo di un di yanüari 2011 te ku 31 di desèmber 2012. Tur otro presupuesto tabata anual. E konseho final di Raad van Advies, De Raad kan zich op grond van het bovenstaande noch met de doelstelling noch met de inhoud van het ontwerp verenigen en adviseert u het niet aan de Staten aan te bieden. Ku otro palabra, e kos ki no ta sirbi pa entregá serka nos. Pero ora ku bo ta ora bo ta haña un onvoldoende na universidat bo mester hasi e tentamen ei di nobo. Lokual nos ministernan ta hasi, no ta promé biaha, nan ta kore mand'é pa e lugá aki pasobra nan ta sigur ku kinan si nan ta bai haña un stèmpel di goedkeuring. Esei no ta nifiká ku lokual e minister a hasi ta bon, esei ta nifiká ku e parlamento aki ku a pretendé di ta otro, meskos esun di gabinete Wever-Croes uno ku a pretendé di ta otro, stèmpel, stèmpel, stèmpel. Esei ta e realidat di e maneho supuestamente serio i supuestamente responsabel di e gobièrnu aki. I pa finalisá, ora ku bo ta lesa e kontestanan, i mi ta urgi tur hende ku tin un tiki tempu i ku ta lesa seriamente, wak e kantidat grandi di ekskusa ku gobièrnu ta usa. Un tras di otro, un tras di otro. Si abo kier kere koe loko, e ta keda na bo. Masha danki.